tanam. Lintah basiang. Ndak di lintah basiang doh. Tadi doh. Lah tempe. Indak kayu tanam ndak pakai orgen doh. Indak kayu tanam ndak pakai orgen doh. Minta ke plastik. Kampuang guguak, oi guguak jo kayu tanam, nan kanduang, oi iko darek urang kapalo rantau, iko darek nan kanduang kapalo rantau. Beko do baleh, do baleh lah tangah malam, nan kanduang, oi ribuik babunyi, neda kanduang maimbau. Ribuik babunyi, Pak Haji kanduang maimbau. Dek Pak Haji, Pak Haji, manga bamanuang nan kanduang, ka mapangan Pak Haji samalam ko ndak. Mungkin urang tadi malam takana doh. Masuak urang tadi malam. Sawer. Kabuik nan lalai ni mah, nak ka gunuang lalai. Dek angin, dek angin batulak juo lalai. Dek angin, dek angin batulak juo. Maksudnyo di Kuranji, ndak samo jo kami doh. Kami di Limau Manih. Kami di Orania Bawah. Kampuang Guguak, Guguak jo Pariaman, nan kanduang, oi, katiko jo kampuang Sikaladi neda. Di sinan bana neda, oi, kampuang ambo. Pulsa langsung ka nomor HP aja dah. Dah pakai pulsa, Bu, nya langsung ka nomor HP aja. Sainggalah lama. Isi rekening. Oi, kok dikana ado kanduang urang nan hilang lah olalai. Jatuah badarah neda si aia mato lalai. Jatuah badarah da kanduang aia mato. Oi, hati kanduang da kanduang alah den tenggang lah olalai. Hati denai onde da agak pulo lalai. Hati denai da kanduang agak pulo. Karena sawan neda rapiah manganang kanduang, cari kana masin neda pambadahnyo bagawe, kana mi banian neda mayang taurai. Jaleh-galeh tajua uda pajangan nan kanduang, oi, baa caro nan neda den ka maago neda. Denai maambali neda untuak dipakai. Jan diago-ago juo kali urang rania, alun tantu urang baniai manyuanyo neda. Alun tantu urang baniai manyuanyo. Ai katapang ado uso pisai dek urang ado malang, patialah nan kanduang di tangan kito memang, patialah nan kanduang di tangan kito. Gale-gale, gale-gale urang nan di Kamalah lagu ditu ka Pak Haji kini lah, olalai nak tantu kami neda. Tali nenek manyabutkannyo. Dek daeri, daeri elok babini nan kanduang wae, nan dek gampo daeri lah acok tibo. Ari kiamaik datang tibo. Itu nan baciralik ateh bawah tu. Nah, urang Lombok. Apo itu? Ado Mair, Mair takana Ca Mair. Mairnyo tak, Ayu takana. Sunyang-sunyang ah lah iko ke, ha. Sunyang baru Cina je dak itu. Dak ado lah sunyang baru lo. Ado sungai yang baru, sungai yang lamo tu. Padiah bana luko tasai, alun sapadiah duri limau ka jantuang ati barasonyo. Salamo badan jatuah sakik, surang tak ado nan manyilau-lau dek basai nan ko je. Kandak ka samo didendangan bagurau samalam ko. Dahulu asa rang tanyokan, kini ko pitih nan panuahi. Kini ko pitih nan panuahi. Ka lagu iko dimintanyo, den baguluik bana babaliak, bialah kami badendang, kandak ka samo kami bari. Cubolah timbang sakacik aneh. Koi salaruik salamo nangko lah den curahkan kasiah sayang, manga batin den bapatang. Eh, itu lah ya. Manga batin den bapatang. Duduak Pak Haji di nan arek, dapilok ka lai datang, bialah badendang juo. Kito kok lai sapandapek, bia pitih bakurang-kurang sajo, nanti acok tai. Sajo nanti acok tai. Urang Selempawang. Selempawang. Oke. Iko di dalam tu, aku rasa kenal lah, Bate Bayo. Ayo. Pokoknyo, jadi kecil lagi. Iya. Deh, jadi baju merah lah, nyo si dak bakutu. Balam bakutu. Iyo, gadih, gadih, gadih. nan katak. Weh, di laman tumbuah lah gano, tumbuahnyo di ulu-ulu, bajaguang budo di sabaliak. Sabana payah dek manjago, kabake luko nan dahulu, kini nyo singguang pulo baliak, oi. Ai, wano. Kini nyo singguang pulo baliak, oi. Lai indak putuih-putuih. Ayo, siko se lah dah. Sembarang lah, ma nan katuju dek Uda. Siko jadi, inyak jadi, inan jadi. Kalau nado le Doni. Bahagia lagi. Eh, bahagia ini nah. Indak buliah saketek duo taputuih. Jan urang nembak mato. Jangan baroda sudah ko, Cek. Oh, Cak. Jangan baroda. Kidang Sri Lama. Ya, nya baroda tu. Tarago lebak nasi tu. Sungai Baru, Cek. Deh, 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 deh. Ya, lu. Lain di Google ado. Diagiah inang, alah sarilang, alah kotuan, oi, nan barendang. Kami basamo, kami basamo, di ma ko di mano. Adek awak tanam mati, alah kotuan, dek kawan ja, jarilah dicontohnyo. Oi, dek kawan jari macayo lah dicontohnyo. Undanglah kami ka Teluk Pantai ni. Mananyo dalam hidup. Hai situju, mananyo dalam nan kanduang, nan bakambuih. Pinang mudonyo, oi, nan sakambuih, nan kanduang, pinang mudonyo. Mulo hati, oi, ka manamam nan kanduang, oi, ka banangko, agak agiahnyo, oi, nan banangko, nan kanduang, agak agiahnyo. Kasarilah di dendang, nan kanduang, nan badendang. Kami basamo, oi, nan badendang, Jadi, ditunggu undangannyo. Besok kami ka Lahan Panjang. Wah, apa ini selama, wah. Diagiah inang lah sarilah, oh, iya. Barabana jauah bajalan, nan kanduang, oi, nan Di ma kampuang Uda tu? Acok lupo nan kanduang lah tu agaknyo. Sungai Baru. Sungai Baru. Baru. Kelas ini dulu baru update ke kelas. Ah, sadang live, mama pon eh. Sabalum. Rancak musaji rang Sungai Tujuah pincuran tampek mandi. Oi, dek maliek musaji urang, tabayang surang tampek mangaji dan suai. Gasak den dah. Tabayang surau tampek mangaji, makaram dan dinyo Pak Haji. Utang lah, utang lah. Utang lah. Ka konser tu. Eka di Talawi dah. Ai, nan bakarak Sungai Bari, basamo kami mandanga. Baumbuak kami jo manih tabu, aia tibarau babarikan nan kanduang. Aia tibarau babarikan, di mano kini nyo kini. Ina idola awak, Lin. Eh, lah habis ngatrai ngeden. Alah, tibo di lokasi, udah sen hendak di muko. Itu nyo bungo, nyo sakali. Eh, ya Allah, ni eleh bakal ko. Pada buka baju dah ni. Ah, bisuak lah samo Eka di Alahan Panjang. Kita ke angin lah. Ke angin, Kak. Ndak, nan gadang tu, Kak, siapa? Mancaliak rancak musaji girang, indak baunduak sumbayang juo lah pacik. Indak baunduak sumbayang juo, Dek Pak Haji kan lai datang, dek dapilot lai di siko. Ko tak baunduak lai urang sumbayang, itu sumbayang panambah doso yo cai. Itu sumbayang panambah doso, lantaran badan dinyo alah turun. Terima kasih. Tanyo, tanyo, ado cok raun lai. Gancang baroda. Gancang baroda. Cari cok raun. Janjang baroda balakak, Uda suruah den naiak ka rumah. Janjang baroda balakak. Ya, cari cok raun, cari lepek di muko, Pak. Sampai. Oi. Uda baulah. Deh. Dangdut. Dangdut. Nyo mungko ko nan paralu kanai kipeh, ha. Lakang tu masuak angin wak ko nyo nah. Nah, pulai kalau banyak, mancok daun lah. Ndak. Iyo, angek deh. Iyo. Kami yolah desa. Suaro sia manyanyi dah. Mak Cayur ndak usah lagi kiper. Yang angin kena. Lah tahu urang kasadonyo, lah batahun babuek baiak. Iyo di depan, iyo di depan, iyo. Baik. Bungkuih lah, Tar. Selamat malam, Jakarta. Salah tembak dia. Sira langkok dulu ya, dah. Sabanta ko jauah tambangan baru. Ini mah katakan ini. Pina klasiknyo. Karisiak nak mungkin jadi daun. Jauah tambangan nan klasiknyo. Sira langkok. Ulah deh, panik lah jauah tambangan. Lah limo kali jauah tambangan ni, ndak namuah aden mambaokan lai. Saya joget tapi rame. Kayak indang itu, ah. Kayak indang itu. Baa nyo dah, janji Ina tu. Ang bajanji yo, lamo-lamo, Mek. 2 hari dia manjanji lah, dulu telepon urang lain. Lalu 2 hari lai. Aduh, lah nonton dia deh. Duduak Pak Haji lah di nan elok, unyikan gurau sampai salasai. Balilah siriah langkok-langkok, talaki mukasuik sampai. Oi, mukasuik sampai, memang di malah di mayo, nan kini tolong sampai, marayu di malah main. Rayu. Lai bakasaro banda, bicarano basisiah juo. Basisiah juo neda, di ma lah di malu, kini kabadan dio, nan kanduang dulu sampai. Pak Haji batopi putiah, elok laku kanduang kandakan, kok nak tahu di lamak siriah, sapanyo nan beda dibuangkan. Kalau dibuangkan memang, di ma lah di mayo, kini kabadan dio, nan kanduang di ma bamain. Banyak baca lah sudah. Sudah udah di indah pandai, bialah kami nak badendang, kok nak tahu, kasih nak sampai curah makan saparo kanyang. Oi, saparo kanyang ada, di ma lah di mayo, nak kanduang di mayo kini, alah tu dulu, tu dulu. Angin malam sampai ka salon den baginyo. Angin lalu bisiakan hati den nan dahulu. Udah jauah den nai pun jauah, ka den nai cari di malam ayo. Udah jauah den nai pun rasa dah di dalam mimpi kito basuo. Angin malam sampai ka salon den baginyo. Angin lalu bisiakan hati den nan dahulu. Nyampah buruak dak disapu, tajatuah udah di tangah jalan, jauah ka bawah, badan turuik, tak mungkin manguruik. Bakeh badan angin malam sampai ka salam den bakenyo, lama-lama dek ulah dah bamain. Dek ulah kelok lah bakenyo, dek cukup ari simpang tigo, dek ulah kijok sayang.